Bang, kalau AC baru yang diinstalasi tidak divakum, solusinya gimana Bang? Dan bagaimana caranya? Kalau awal pemasangan itu nggak divakum, terus mau divakum, ya harus dikuras total freonnya. Ya, kita kan nggak bisa memisahkan mana udara, mana freon. Kalau udah terlanjur running AC-nya. Nah, untuk hemat, kalau mau hemat, teman-teman bisa beli sendiri untuk refrigeran atau freon ini ya. Pakai kaleng mini R32 dari Tanaka ini juga cukup untuk setengah PK, 3/4 PK sampai ke 1 PK ya. Beli sendiri, cek di sini nih. Untuk jasa kuras dan isi freonnya bisa pakai teknisi ya. Nih, kalau AC terbaru zaman sekarang sudah pasti pakai R32 ya.